بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жинца преступление гьабурав чи, ай жинца чи чӀварав чи цогидав чияр-чияс чӀвананани, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана преступление гьабурав чиясдасан рецӀел боси чӀолин абун, жив чӀварав чиясул ирс босулел чагӀазе, гӀасабиял гъол ругонани, гьединго жодое ирсалъул бутӀа бихьизабурал ирс босулел чагӀи гъол ругонани, жодоца ирсалъе боцӀи босулеб къагӀида халабун, рикӀкӀадегӀан ругел гӀагарлъи гъоб бугонанигицин ирс босулел чагӀи, завул архӀамазда рехьон, нехеца гьезие ирс кьолеб бугонанани, гьез ирс босулин абун нехеца абулеб бугонани, гьелъиеги баян нехеца цӀалана. Гьединго гӀагарал гьечӀел рукӀингун цадахъги гъол ирс босулел чагӀазе рецӀел боси чӀолин абун, рос-лъадиязул цоясда рехьон, гьединго жинца тархъарав чиясда рехьонги, гьединго гьев тархъарав чиясул инсул гӀагарлъиялда рехьонги. Гьединго нехеца цӀалана, жив чӀварав чиясул ирс босулев чи гьитӀинав вас вугонани, гъов балугъалде вахинегӀан преступление гьабурав чи жани тӀамулин абун. Гьединго рикӀкӀад арав чи вугонани гъосул ирс босулев чи, гъов вачӀинегӀан яги гъосул изну щвезегӀан жанив тӀамулин абун. Цинги гъоркьчӀей гьабулев чиясдалъун гъов преступление гьабурав чи веччаларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гъов разбойник вугонани, жинца чи чӀван вукӀин, чӀарав, гьев имамас мутӀлакъаб къагӀидалда чӀвалин абун. Гьединго нехеца цӀалана ирс босулел чагӀаздасан цояс горонани рецӀел боси тӀубазе гьабуларин абун, яги ирс босулел чагӀи горев чиясдасан цояс гъол ирс босулел чагӀи рази ругонани гъос рецӀел босизе. Гьединго гъол рази гьечӀонани цонигияс рецӀел босиялда, гъозда гьоркьоб можалого рехун гьединан гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, хутӀарал ирс босулел чагӀазул изнуги гьечӀогун, рецӀел босизе мустахӀикъал чагӀазул цояс хехи гьабун чӀвананани жинца чи чӀварав чи, бегьулареб букӀин, хӀарамаб букӀин лъазеги лъан, цинги гъос рецӀел босизе кьезе тӀадаб букӀунарин абун. Гъов тӀаса лъугьиналда цеве гъос гъов чӀван вугонани преступление гьабурав чи яги жив горев ирс босулел чагӀаздасан цогидав тӀаса лъугьиналда цеве. Амма жив тӀаса лъугьун хадусан яги ирс босулел чагӀаздасан жив горев гъов тӀаса лъугьун хадусан гъос гъов хех гьабун чӀвананани, гьеб мехалъ гъосда тӀадаб букӀунин абун рецӀел босизе кьезе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو قتله أجنبي أخذ الورثة الدية من تركة الجاني لا من الأجنبي». Гъов жинца преступление гьабурав чи, мустахӀикъал чагӀазул изнуги гьечӀогун, чияр чияс чӀвананани, цинги гъол ирс босулел чагӀаца босилила дият, ай 100 варани, гъов преступление гьабурав чияс нахъе тараб боцӀиялдасан, чияр чиясухъа босиларила гъов жинца преступление гьабурав чи чӀварав. Гъов преступление гьабурав чияс нахъе тараб боцӀиялдасан босилила гъоб дият. ولا يستوفي المستحق القوض في نفس أو غيره إلا بإذن الإمام أو نائبه، فإن استقل به عزر. Гьанже преступление гьабурав чиясдасан рецӀел босизе мустахӀикъав рекъарав чияс, нафсалъулъ рецӀел боси букӀа гъоб, цогидаб жоялъулъ букӀа, лага къотӀун мисалалъе босун. Гьагъаб рецӀел боси тӀубазабиларила, живго лъикӀав лъугьун имамас изну кьун гуронани. Имамас изну кьезеги ккола гъоб рецӀел боси тӀубазабизе лъалев чияс, гьедин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Херав чи вугонани яги чӀужугӀадан йигонани, гъоб рецӀел босизе тӀубазабизе изну кьеларин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Яги имамасул наибас, имамас жиндирго бакӀалда тарав чиясул изнуялдалъун гуронани, рецӀел босизе мустахӀикъав чияс рецӀел боси тӀубазабиларила. Живго лъикӀавлъун, живго жиндаго чӀун гъос рецӀел босанани имамасул изнуги гьечӀогун, имамас гъосие тагӀзир гьабилила, гӀакъуба гьабилила, имамасда лъикӀавлъун жиб бихьулеб жо халабун. تتمة يجب عند هيجان البحر وخوف الغرق إلقاء غير الحيوان من المتاع لسلامة حيوان محترم. ТӀубазаби бугила гьаб, тӀадаб бугила, ралъдалъ рекӀун руго гамида багъаризе лъугьана ралъад. Гьединго гӀанкъилин абун хӀинкъиялда аскӀобги, ралъад багъариялда аскӀобги, гӀанкъилин абун хӀинкъиялда аскӀобги. Гьеб гӀанкъиги букӀине кколеб буго къуватаб куцалда, гьеб къуваталъи гьалаклъи тӀалаб гьабулеб. Гьединан инсан холин абун гӀанкъун, гьединан къуватаб хӀинкъи бугонани чи гӀанкъиялде, гьединго ралъадги багъаранани, гьеб мехалъ тӀадаб бугила хӀайван гореб жо, къайицӀа, гьеб рехизе ралъдалъе, хӀурмат бугеб хӀайван хвасар гьабизехьул. ХӀурмат бугеб хӀайван бугонани гамида тӀад, багъарана ралъад, кутакалдасан къуватаб хӀинкъиги буго гӀанкъилин абун, гьеб мехалъ хӀайван гореб, цогидаб къайицӀа, хӀурмат бугеб хӀайван хвасар гьабиялъуло ралъдалъе рехизе тӀадаб бугила. وإلقاء الدواب لسلامة الآدمي المحترم إن تعين لدفع الغرق وإن لم يأذن المالك. Гьединго тӀадаб бугила, хӀурмат бугев инсан ватанани, данде вагъулев кафурчиги горев, къватӀул хӀанчӀулеб гьойги гореб, гьединаб хӀурмат гьечӀеб гореб, инсан хвасар гьавизехьуло хӀурмат бугев хӀайван ралъдалъе рехизе тӀадаб бугила, тӀалъанани гъоб рехизе, гъов инсан хӀурмат бугев хвасар гьавизе, гӀанкъиялдаса нахъе чӀвазехьуло, гъодинан рехизе тӀадаб букӀунел. КъайицӀаялъул бетӀергьанас изну кьечӀонанигицин ва боцӀиялъул бетӀергьанас изну кьечӀонанигицин рехизе тӀадаб букӀунела киниги. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъоб хӀайваналъул бетӀергьанас изнуги кьечӀогун, яги гъоб къайицӀаялъул бетӀергьанас изнуги кьечӀогун, гъос гъоб къайицӀа яги гъоб хӀайван ралъдалъе реханани, хӀурмат бугев инсан хвасар гьавиялъе гӀоло, яги хӀурмат бугеб хӀайван хвасар гьабиялъе гӀоло, гьеб мехалъ гъос гъоб бецӀизе кколин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. أما المهدر كحربي وزان محصن فلا يلقى لأجله مال مطلقا، بل ينبغي أن يلقى هو لأجل المال كما قاله شيخنا. Амма жиндир би хӀалалав чийинан абунани, данде вагъулев кафурчи вуго гамида тӀад рекӀун бусурбабазда цадахъ, яги чӀужу ячун зина гьабурав чи вуго, гьел чагӀи руго жодор би хӀалалал чагӀи. Гьанже гьел хвасар гьаризехье гӀоло боцӀи мутӀлакъаб къагӀидалда ралъдалъе рехуларила. Ай, батӀалъи гьечӀила гъоб, хӀайван букӀа гъоб боцӀи, яги къайицӀа букӀа, гьагъаб къайицӀа букӀа, хӀайван букӀа гъоб, жиндир би хӀалалаб бугев чи хвасар гьавиялъе гӀоло ралъдалъе рехуларил. Гьелъул гӀаксалда рекъараб бугела гъов жиндир би хӀалалав чи живго рехизе, боцӀи хвасар гьабиялъе гӀоло. Гьединан абураб гӀадинанила, ай, дов живго рехизе рекъараб бугин абураб гӀадинанила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда гӀелмуги динги битӀун бичӀчӀизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.